Então hoje vamos ter uma conversa com a Vitória. Olá! Olá, tudo bom? Oi, Vitória! Você direito? A música aqui. Não, estamos a dar-nos motivação. É, Buca tá fala crioulo muito bem, Buca fala, Buca tá fala português muito bem. Português. Buca uhum. prefere fala crioulo. Sim, mas mim, de qualquer maneira, não te respondeu em crioulo. Vou te falar na língua que você sente mais à vontade, mas a mim na português nunca tá conseguindo responder. Só na crioulo. Ok, não faz mal. Ou na francês. Como é que você está direito? Está direito, e bom, onde que você está? Está, está direito. Está direito. Está um bocadinho tarde para vó, não? Está... Não, não, não. Um, um cabo de janta há pouco tempo, por isso está tudo direito comigo. Um, hoje nós também fala de uma coisa muito importante, nós também fala como que não pode ajudar nosso país, como que não pode ajudar nosso continente e que bem falo com o Vitória, que tem uma associação que também explicando. E nunca te fala crioulo muito bem, mas hoje não está tenta, como Está direito. A mim também, é crioulo, alguém da Flamontinho crioulo sabe, mas é crioulo esse, é ponto. Cada faz nada. Um, e quando eu era pequeno, tipo, aprendi a falar crioulo? Não, eu aprendi muito mais tarde com o meu padrinho. Não ah. Cabo Verde de vez em quando, assim, mas era pouco leve que esse cozinho lá. Mas depois, quem vai para Paris com 20 anos, começa mais a falar com o meu padrinho, depois um bem arranjo um marido que é que está falando crioulo, é um bata pratica, assim, ti, que está ali. Então, ah. Assim. E quando eu era pequeno, tipo, nasci na França? Uhum, eu nasci na França. Sim. E minha pai é cabo-verdiano, minha mãe é cabo-verdiano. Mas eu esteve em Cabo Verde sempre. Sim. E sempre eu gostava de Cabo Verde, eu gostava de, de estar na Cabo Verde. E de vez em quando eu falava, ah, um dia eu também vivo na Cabo Verde, um dia eu também vivo na Cabo Verde. Mas assim, nunca, nunca pensava, olha, finalmente, eu também vivo na Cabo Verde. Então é esse que dá. Uhum. E bu, e, e bu pai que é de Cabo Verde? E bu mãe de Não, minha mãe é de Cabo Verde, Sim. minha pai é de Costa Marfim, ah, de Côte d'Ivoire. Uhum. Então, que tem diferente, se encontra na França e depois daí, depois nos vem nos assim. E, e que língua fala na Costa do Marfim? É francês. Esta fala francês, depois tem seis línguas. Depois tem seis línguas e mais francês. Ah, e bu, bu, bu aprende só te fala que eh, francês ou outras línguas africanas? E não, nunca, nunca aprendi. Para lá na nossa casa, como minha pai que falava crioulo, minha mãe que falava também ilha e e escusa de minha pai não se falava só francês. Ah, Na casa era só francês, mesmo com minha mãe nunca tem costume de falar com ele crioulo. E gosto ali um bocadinho que você tá como que você na Cabo Verde, eu não teria um curso na crioulo, ele tá falando comigo na crioulo, mas com minha mãe não se tá acostumado tio falava crioulo. E, e depois que me aprendi. Ah, ok. Deixa-me falar, nós está live na Instagram e também nós está fazer stream para Facebook. Ou seja, Ok. pode falar olá a todo alguém que só te olhou na Facebook também. Ok, então, às vezes a mim também conecta na Facebook, às vezes se Ah, não, não alguém tem precisa, não pergunta. precisa. Só aqui. Ah, ok. Nós estamos a tratar disso. Ok, se tem pergunta na Facebook, botão olhar. Se alguém tem pergunta, assim, uma coisa Sim, assim. sim. Ok, Alguém está pode bom. olhar no Instagram e também está automaticamente na Facebook. Ok, então está Ok? bom, que tem problemas. Ok. Ok. Sim. É de bom. Ah, e na Facebook no, no, no está a dar uma pausa, não está volta daqui a pouco. Não só está tenta Ok, fazer conexão. ok, está bom. Sim. E há quanto tempo você está na Cabo Verde? E 2 anos, gosto, também Há faz 2 2 anos. Uhum. E como foi, vai Cabo Verde de férias, uma coisa, mas muda para vive, qual foi a maior diferença com o Chile? Tudo coisa é diferente. Tudo coisa é diferente. E coisa mais que você está faltando é comida. Aqueles Ah, comida francesa, você sabe, nós na França nós gostamos de comer. Até mesmo o McDonald's não tem salário deles. Então, aham. quer dizer, Oh, não. é só mais que lá. Depois, tudo coisa diferente. E a eletricidade, às vezes não te espera, mas hoje nós que até corte de eletricidade. Para de ontem houve uns bons cortes de eletricidade, não te Uhum. espera, mas lá que até tem. Ah, Hoje, ok. mas que até tem. E então é que esse corte de eletricidade é para buscar água da tanque, que esse, Ah, sei lá, que esse, era totalmente diferente, era uma vida totalmente diferente, uma vida mais mais simples, calma, não é? sem stress, mais peaceful. E alguém mais com bom humor, alguém que está um bom dia, alguém que está um sorriso, alguém que não gosta da coisa. União passa, alguém está falando, não, bom dia. E me, e cada frase, bom dia, eu nunca costumo estar falar bom dia a alguém que nunca conhece. Então, Aham. é que as coisas lá, mas tudo alguém é simpático, se você mexer um coisa, você tem vizinho que pode ajudar, que as coisas lá tem tem ainda aquela amizade que na França ou na estrangeira que não se tem e que não se perde. Tio. Sim, é verdade. É verdade. E tu já visitaste a Costa, é a Costa do Marfim, que disseste? Sim, nós tudo nos cria com ideia, mas a África é pobre. Botei Uhum. ideia, mas a África é pobre, não? Foi assim, na escola sim que esse plano. Se que esse plano, amigo, um bem, um bem Costa Marfim no mês de junho, que dura, ano passado. Uhum. Um descobre um país maravilhoso. Então, falou, claro, a mim nunca te imaginava uma Costa Marfim era tanto bonito assim. Tinha tudo, tinha flor, tinha água, tinha hotel bonito, tinha gente bonito, tem coisas muito bonitas. Tem riqueza para ali, lá está, lá está fazer caoutchouc, lá está fazer manga, lá está fazer aquele, lá está fazer milho, muita riqueza. Então, e nós temos que trocar de ideia, mas, mas África, mas tem muitos países pobres e tem dificuldade, ok, mas nós temos muitas riquezas. Na África tem muitos, muito, muito riqueza. Que lá é Eu vou certo. É um escrever, país muito bonito. só também escrever coisa que não te fala hoje. Uhum. Maybe tá, eu só te escrever riqueza de África. Sim, às vezes nós temos riqueza, sim. Que é nosso tópico hoje. Mas nunca sabe. Ah, já foi. Já está, já está. Que é nosso tópico hoje. Para nós também ajuda, ajuda a gente muda essa mentalidade sobre a África. E vou, já vou visita outros países Sim, africanos? um bem na Senegal, os países Uhum. também bem desenvolvidos. Um bem na um bem também na Guiné-Conakry, Guiné-Conakry. em ações muitos muitos coisas ricas, mas que alguém ainda que consiga se prover. Muito Uhum. chão que pode fazer muitas coisas e mais que lá. Mas nós temos país no país rico, nós temos coisa fazer na África. E nós tem potencialidade que de vez Só em dá um quando nós minutinho, só dá um minutinho. Ó Lara, pode fechar a porta aqui do quarto, se faz favor? Fecha a porta, se faz favor. Obrigada. Desculpa. Sim, desculpa que estavas a dizer dos países que já visita. Yeah, então e nós temos muitos, muitos países, nós temos riqueza, mas só que é alguém para desenvolver e aquela nós temos que é alguém para desenvolver, para dizer, se você tá repara, tudo que as grandes empresas que têm na África é de estrangeiro. Gosto também de ser muito de chinês, que as coisas lá. Mas aquele que tá pertence mesmo e africanos, mesmo os cabo-verdianos, por exemplo, para Cabo Verde, pouco. E então nós temos que mudar aquela mentalidade lá e nós temos que trabalhar para o nosso país, para moeda lá na fora. De vez em quando nós que está bem recebido, ah, entra na botera, boi preto, aquele, aquele outro, que as coisas lá, nós tudo. Tenho certeza, mas tudo alguém que está na fora, um vez ia sofrer de aquele racismo. E que ele um ouve certas coisas que eu vou falar. Então, para que sofrer de aquele racismo, se nós podemos entrar no nosso país, pode ouvir coisa que nós podemos fazer. Para morrer aquilo que nós está fazendo lá fora, nós podemos estar fazendo ali também. Passa, nunca sabe. Que cidade. É verdade, é verdade. Mas tanto gente de fora que quer viver na Cabo Verde, nunca se fala gente de cabo verdiano africano. Mesmo inglês, francês, que se fala, mas quer morar na África. Ok, Mil exemplos, claro. Um vai na Ilha de Maio, uma ilha maravilhosa. A Milão, os contra com italianos, que tinha gerente de escusa, com o espanhol, que falava ele fazia um ano que bem, mas ele se tá bem para gerir hotel lá, que escusa lá, que ele nem que tinha dinheiro, nem que fez nascimento. E italiano que fazia hotel, então ele bem para gerir. Um contra com o francês, que fala, ah, mas Cabo Verde é muito bonito, mas ele bem para fica, e compra um barco e faz esse casa, então ele também tá fica lá. E bom, depois, e eles mais ou menos, com que maneira assim, tipo, hotel, tipo, que bom, ele bem faz uma moda de Cabo Verde muito, sabe, que ele quer aquele, aquele outro. Mas o que nós estamos na França, normalmente, o que nós estamos na outra coisa, África está sempre alguém a falar mal dele. Mas ali, de ouves um francês que está falando bem de Cabo Verde e que está na Cabo Verde, um fica mesmo, um fica mesmo triste para nós. Para você está hoje, mas tudo o terreno quase está para estrangeiro e nós fica com pouco. Para morrer igual. Que lá te deixa triste de vez em quando. Isso. Então, se um pode, com aquele trabalho que você está fazendo, tenta tomar consciência para meninos, para tomar consciência para alguém, para falar, mas nossa terra é bonito, aquele que nós temos é bonito, Deus dá aquela terra África, mas ele é bonito, nós temos que tentar desenvolver. Se você está conseguindo pôr lá nas mentalidades de certos meninos, tá fica bom. Para de muitos alguém está falando. E para de que bom, você nasce na França, um país, você sabe, agora também vive ali. A você está doido, ok? Sim, que muito alguém está falando. Não está falando, não, é que tem nada a ver com doido. Cabo Verde é bonito. E Cabo Verde é bonito, Cabo Verde é fixe, Cabo Verde tem bastante chuva, que está chama. E tem mar, tem sol, e alguém simpático, muita gente sabe. E só hora que bubei mesmo, só hora que bubei estrangeiro, que bubei sofre um bocadinho, que muita gente, mas realmente, Cabo Verde é fixe. E mina Cabo Verde nunca sofre de nenhum racismo. E lá na França tinha uma empresa, alguém chamou um vez e falou, ah, mas a minha está buscando alguém para trabalhar, para eu tinha uma empresa que de limpeza, de que as coisas lá. Então ele falou, ah, mas ele está um cliente que te chamou e falou, ah, ok, mas você está buscando alguém para trabalhar e mora aqui na empresa. Então a minha está falando de minha empresa, tudo que lá, está conversando. Depois você fala, ah, está ok, está de acordo para nós trazer um alguém, mas não quer um alguém branco, não quer alguém afrikanus kuza asi. Algen ta fla-m klaru, ta pensaba komu ki mi N tene, N nase na Fransa, N ten uns fransês normal, algen ta pensaba ma e ta falaba ku un algen branku. E mi, toka-m mesmu, N fla-l, Kridus, toka-m. É verdadi, é ka tudu algen, é ka tudu, ma, ma sa ta toka-u e ta fla-u, bon, abo bu sta la un téra, bu ta faze tudu por tudu i inda, inda bu ten ten kel-la, pamodi? I kuzê ki bu pode faze pa bu komunidadi? Kuzê ki bu pode faze pa Afrika, pa afrikanu? I anton, N disidi di ben Kau Verdi, dja faze 2 anu. Ma pa nos ka pensa ma óra ki N ben Kau Verdi tudu éra sin, se nau, éra uma dor di kabésa. Pamodi N ben 2 anu, N ben ku nha 4 fidju ku nha maridu, so ki nha maridu el nase na Kau Verdi, el é di Kau Verdi, nton tudu algen ki sta li e konxe tudu algen. E ta sta sabi, e ta konxe tudu algen, kes kuza, kes kuza. Mi é ka li, mi N ka konxe, mi N ka tinha família li. Nton, kes primeru anu éra uma konplikadu. Até mesmu N sipara di nha maridu pamodi. Pa língua tanbê. Hã? Pa língua, pa fala ku algen. Língua ka éra un prubléma, pamodi kriolu N ta intende, algen ta intende-m. Ma éra más di di mi N sipara di el pamodi mi N sta xinti mi sô na kaza, N ka tinha skuza, N fika mesmu dizanimadu. I i kel planu ki N tinha, pamodi ami N fla, Mi N fla ma ok, ma mi si N ta bai vive na Cabo Verde, N ten ki faze kuza ki N ka pode faze na Fransa. N ten ki ajuda di manera ki un kuza, mesmu un kuza grandi ki N ka pode faze na Fransa. Sinon, pa mi ka tinha piadu di bini Cabo Verde. Enton N tinha na kabesa un planu muitu grandi ki N ki N fika ku dizanimason. N fla, Ala Vitória, bo bo é nen ka kapaz di faze kila. Bo pamodi bu sa ta kre muda kuza? Bo pamodi bu sa ta kre tenta dizenvolve Cabo Verde? Abo bu sta doidu? Enton bu ta fika ta dizanima bu kabesa, ta disvalorizau mesmu bu propriu kabesa. Enton fika na uns tempu muitu kasabi. N fika kasabi, N sipara di nha maridu, no sta so na faze gera, tudu kila. Dipos, N ben ta riflexi, N bai Fransi na mes di junhu, so pa fera. N bai Fransi, N xinti, N staba ku nha família, pamodi tudu nha família, nhas irman, nhas irmon, tudu sta la. I dipôs nhas amiga, kel ki bu konxe désdi pikinoti, es, es, es é branku, es é nhas amiga. I dipôs N ben xinta, N ben fala, dipôs N ben fla, ô, ô N ta torna fika na Fransa, ô N ta ben mesmu i, i konstrui kel ki N tene na kabésa na Kau Verdi. I na final N ben rezolve, nos konsigi konpo, nos konsigi intende i dipôs des ki N torna ben, ki N disidi na mês di junhu, tudu kóre dretu. Tudu kóre dretu, N kumesa abri un sentru na Somada na setenbru, N ovi tantus mininu, primeru N kumesa na nha kaza, ku poku kuza, ovi tantus mininu ki kria fazeba, nos konsigi djobe un lugar más grandi dentu di Somada. Dipôs di kila, I kuza kóre dretu, nos abri un sugundu séntru. Kuza kontinua kóre dretu, nos abri un terseru séntru. I, i sô kuza ki para-nos é kel koronavírus. Má si ka éra kel-la, N ta kri, N ta kontinuaba na kel, na kel prosésu. I é kel-la. Má na final é ka éra sénpri. Éra eletrisidadi ki sa ta kortadu, bo bu ka tene es kostumu, voilà. Éra agu ki bu ka tene na torneru, pamodi ami la na Fransa, omi N nase ku agu na torneru. Ba buska agu na tanki, diskulpa la, ma kila é ka mi. I bati ropi na mo pamodi N ka tinha mákina. I kes kuza ki mudjer kauverdianu ta faze-l, ma ki bo ki nase na Fransa, bu ka ta faze-l. I tanbe éra bon di N faze tudu kila pamodi asi N ta ben konxe rialidadi di téra i mésmu N konxeba na féria, má é ka igual ki sima bu ta vive-l i sima N vive-l tudu dia. Enton éra un bokadinhu konplikadu, éra mutu konplikadu na inísiu. Má sénpri ku kel foku, ku kel ideia, Victoria, kuzê ki bu ben faze? Ok, bu, bu, bu tene un ideia dodisi. Ken ki sa ta labanta un dia ki ta fla ma el ta krê tenta dizenvolve se país? Kenha? I mi, enton fla, bon, enton, Vitória, si bu ten kel ideia la, bai na kuza. I dipôs ten un, un, i pur isu ki nhos ben txoma-mi kel asosiason Akredita na Bu Vitória. E pa, pa tudu os mininu akredita na es, na ses, pamodi elis é kapaz di tudu. Si nhos ta fla, bu kre faze un kuza i bo é kapaz, nos di tudu é kapaz. E tanbe é un kuza ki ta lenbra-m di mi, mi, Vitória, bu pode faze kel ki bu ten ideia, so bastanti bu akredita na bo. I kel-la ka éra fásil i di vez en kuandu N ta dizanima, má é un luta di tudu. tudu dia ku kel ku kel foku di tenta djuda na dizenvolvimentus di Kau Verdi i dipos di Afrika dipos poku poku pamodi DS si N sta sunha lonji di abri na tudu os país di Afrika what not Bu ta konsigi sim. E, e quando bu staba na, na França, bu ta fazeba tra, ta fazia trabadju kumunitárius? Não. E si, óki N sta pikinoti, N sta más pikinoti inda ki N ka tinha nha enpreza, si, N ta djudaba os mininu ki tinha difikuldadi na ses trabadju di skola. Enton, dos bes pa simana N ta djudaba un asosiason ki ta fazeba kila. So, N ka ta fazeba os kuza kumunitáriu, ma na nha trabadju N ta kuidaba, N tinha un enpreza undi ki ta kuidaba di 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 mininu, undi ki bu ta kuidaba di idozu, muitu idozu, di algen bedju, kes kuza la. Enton, i kila ta tomau bu tempu i bu ta faze di vez en kuandu kuza pa pa ajuda kes mininu ki tipu na kumunitáriu pamodi di vez en kuandu bu ta faze muitu mas ki kel ki bu trabadju. Bu ten ki ta sta la ku el, di fala ku el, di vez en kuandu bu ta faze un bolu na bu kaza bu ta traze-l kes kuza la. E enton é kila ki N ta fazeba na Fransa, ma komu ki N tinha enpresa, ku tanbe N ten 4 mininus, tudu kila juntadu era muitus kuza ki N ka tinha tempu di fazeba el. Ma senpri N kria ajuda. E bu, e qual foi motivu ki bu muda pa Cabo Verde? Pa. E un, primer, e mi ku nha maridu nos foi un senpri N flaba desdi pikinoti ma N kreba vinda Cabo Verde pamodi di sol. N ta fla, klaru, N ta xintiaba sol, N ta xintia mas dretu e tanbe tinha mar la pertu. E senpri ku kel ideia la. Dipôs mi ku nha maridu é kome nos ten ideia di nos fazer nos kaza, nos faze nos kaza porque nos sta na Cabo Verde, or ki nos staba na França nos fazeba nos kaza si. El go el tinha mesmu vontadi di baba. Mi N fla-l ma si ok nos ta bai ma dexa un poku bokadinhu di tempu. Mi N ka staba preparadu na kes tempu ki ki el bai nos N ka staba preparadu. N ta fla klaru N ka staba preparadu. Ma dipôs Dipôs gó un simé un nos nos bai resolve bai resolve pamodi nos tene 4 mininu juntus e e voilà e tanbe tinha kel planu ki senpri nos ta falaba di tenta ajuda pa kumunidadi tenta fase uns kusa pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi enton bai si si ki nos si ki nos ben ki nos txiga li. E quando um fala ku bo também fala um coisa que inspirou de, do história de um passarinho. Ah, sim. E então lança também conta de de aquela associação. E para onde quem faz aquela associação e para onde quem cá abre só um negócio, quem cá faz outra coisa na Cabo Verde. Realmente e tem muitas coisas que com que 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 pode chegar lá. Primeiro, um gasta um sabe se nós te lembro de uma imagem, em que só para mostrar nós que ele imagina, para a mim que ele imagina como mãe chocante. Então mostra nós só faixa para nós olhar aquela imagem e depois para nós falar coisa que nós até pensa com aquela imagem. Nha telefone está doido. Ah. Nós está hoje aquela imagem? Acho que. Ah, sim, de menino. Ok. Que é menino que, que cai dentro do mar. É aquele menino que, que morre dentro de mar. Não está a dar internet? Não. Ok. Um, já vimos a imagem, foi de, do Yeah. menino da De Síria. aquele menino aham, que cai dentro de mar. Depois, cuide e que sempre com as coisas de imigrante que você está bem tio e de que esse debate que está fazendo na França, mas que é este imigrante, que é este que as coisas lá, e mim tenho uma empresa de serviço. Então, a maioria de alguém que está trabalhando, porque os imigrantes, para modo que é serviço, brancos que está a fazer, para modo de tipo, limpa alguém que as coisas lá, e que as coisas mais que, que nós, africanos, maioria que nós está naquele assunto. Então, com tudo que lá um fica a pensar e depois um dia um ouve uma história de um passarinho, que é a história de colibri, é um senhor que chama Pierre Rabhi que está contando aquela história. Ouve aquela história é uma tem um grande incêndio E enton, e tudu animal ta fikaba si ta odjaba kel grandi inséndiu, ningen ka sta fazeba nada. Sô un pasirinhu, pasirinhu pikinotinhu, un kolibri, ke kuzê ke faze, e ba tome a gota gota di água pa e ba tenta apaga kel fogu. E dipôs tudu pas, tudu ku es otru animal ta gozaba ku el, e ta fla-l, Ah, bo pasarinhu, abo pamodi ki bu sta faze kila? Bu pensa ma ku kel-li bu ta konsigi paga lu, paga lumi? E dipôs kel pasarinhu responde, Ami N ta faze nha parti. Kel ki é di meu, alvês pode ka txiga, ma N ta faze nha parti. Enton, mi N sta mésmu ku kel ideia, kila ki ta, ki ta djuda-m i tudu dia. I alvês N ka ta konsigi i dizenvolve Kabu Verdi sô mi. I alvês N ka ta konsigi i pui algen, pui afrikanu ku más moral, ku más gostu di el mésmu, ku más vontadi di dizenvolve ses téra envês di bai pa fóra. Alvês N ka ta konsigi tudu kila sô mi, má N ta faze nha párti. N ta kumese, N ta kumese poku-poku, dipôs alvês otu algen pode djunta na mi, otu algen pode djunta na mi i nos ta tenta paga kel fogu, pamodi e fogu é grandi i nos, nos tene prublémas na Afrika, nos tene prublémas na edukason di nos fidju, nos tene várius prubléma, má si é sô mi N ka ta konsigi. É nos tudu ki nos ten ki ki tenta faze-l poku poku. Enton tudu dia N ten kel lemi i N ta faze nha parti. Oji Vitória é bu parti ki bu sa ta faze. Dipôs N ta spera ma otu algen ta djuntu na mi i nos tudu nos ta tenta faze nos parti. Pamodi kila é di nos. Enton pa N fala más tanbe di kel asosiason i ideia realmenti di asosiason é ajuda dizenvolve Kabu Verdi e Afrika. E, e faze nha parte na kel dizenvolvimentu. Go N pensa, Vitor, kuze ki bu pode faze pa tenta dizenvolve un país? Kuze ki bu pode faze? Enton mi N foka na 3 tema ki pa mi é isensial na dizenvolvimentu di un país. Primeru é edukason. Edukason di nos mininu. Enton edukason ta bai na kel sentru ki nos ta abri, nos abri 1, 2, 3 sentru. Edukason é eduka nos mininu pa es gosta di el mesmu, pa es gosta di ser afrikanu, pa es gosta di ser pretu, pa es gosta i pa tanbe pa es tene bon, pa es tene bon, bon bagajen intelektual, ok, bon autoestima i tanbe ke ten bon bagajen intelektual. E enton é kila ki é objetivu na em termus di edukason. Na em termus di edukason, kuza ki nos faze, nos sabe ma na Kau Verdi, mininu ten skola o di sedu o di tardi. Maioria di mininu, kuza ki es ta faze? Nada. Si es ta ba pa skola di tardi, es ta fika si pamodi pai ka sta la, pai sta na trabadju, kuza ki mininu ta faze? Enton ideia mesmu é di abri un sentru undi ki Mininus ta ben, ta fika la, ta kume, ta ten kumida, dipôs es ta fika la, dipôs es ta studa, es ta tene aktividadi, múzika, teatru, dansa, nos ta djuda-l na ses trabadju di skóla, tudu kel-la. Kel-la Eu é vou mudar kuza para ki sala porque eu acho que a minha internet não está funcionando muito ka bem. sta, ka sta dretu. Ah. Espera aí, eu vou mudar. Espera aí. Só um minutinho, então. Lita, tira o som disso. Não disseste que não está a dar, né? Aqui a internet está melhor. Um, Lara, amiga, com licença. Continua. Só, desculpa lá, pessoal. Que tem... Ai, a internet que não está funcionando muito bem no quarto. Por isso aqui não está. Ok. Desculpem lá. Ora, traz aquela lâmpada lá do quarto, se faz favor. Aqui. Está bom? Sim, sim. É. Sim. Então é assim, e se tudo alguém ta faze, e então na educação, educação como os que menino está fica Sim. Ai? Yeah, tá, tá Está bom. Não, desculpa, estamos aqui a tentar Não tem problema. ligar as coisas como deve ser. Ok, então você está falando de. Di edukason i kila nton ki pa mi é primerus objetivu di asosiason. Sugundu objetivu di asosiason pa dizenvolve un país, N pensa kuzê ki bu pode faze? Invisti na edukason, dipôs invisti na enprededorismu. Invisti pa algen pode kria ses negósiu, pode kria enpreza i kria negósiu. Pamodi é negósiu ki dipôs ta ben traze outru algen pa trabadju, ta ben ten trabadju, ta ben ten un populason más rika i más elevada. Anton kuzê ki N ta faze na na kel objetivu la? Kuzê ki N pode faze? N pode, komu ki mi N ten speriensa tanbe na na enpreza, N pode ate partilha di nha speriensa e djuda mesmu algen pa es pode kria se negósiu. Enton kel-la é un formason ki N fazeba un anu atras na Sidadi Velha i ki N krê torna volta ma faze-l diferenti. Faze-l diferenti é Problema ki nos tene na kria nos negósiu é kuzê? Maioria di mininu, kual kel é nos problema? Si manhan N tene un ideia di negósiu, N ta fla, Ah, nau, N ka ten dinheru, dexa pa la, N ka ta meste faze-l. Ah, N ka ten dinheru, N ka ten kuza. Anton ideia é, é kel-la ki N meste tudu kumunidadi. É N tene un negósiu di enpresa, Aham, N tene un negósiu di enpresa, tene algen ki mesmu tene un negósiu di enpresa, N ta ben apresenta nhos kel algen ki tene mesmu ideia di negósiu. I dipôs tudu algen ta djuntu, mesmu si 5, faze un fundu, nos ta konsigi faze un fundu pa ajuda kel algen la ki kre kria se negósiu. Pamodi kel algen la ki kria se negósiu, manhan e pode da trabadju pa 1, 2, 3, 4 algen. É si ki nos ta konsigi dizenvolve. Enton, na kel asosiason é kela, primeru, edukason, sugundu, enprededorismu e terseru é sosial. Sosial pa nos xinti más dretu. I mi N kria fokabu na 2 prubléma ki N ta atxabu na na sosiedadi ki N kria mudabu el é Gravidez precoce pamodi di vez em quando si bu ten fidju muitu cedu ta strobau di fazi otru kuza, ta strobau di studa i kes tudu kes otu kuza la. Ami N tene 4 fidju, ma N kumesa ten nha fidju a partir di 30 anu. N fazel riba di kunpanheru, o ki N tinha jémia, ma N konsigi ten nha fidju. Ka strobau di fazi nada, ka strobau di ten mininu. E kila é un kuza ki Algen meste intende, meste obi, pa es ka faze fidjus mutu sedu, pamodi faze mutu sedu di vez en kuandu ta stroba-u di faze mutus kuza. Dipôs, kuzê más ki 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 N krê ki N trabadju na kuza di di sosial é kel abuzu seksual. N obi ta fladu mutu, mutu, mutu stória di abuzu seksual. E é ka só na Cabo Verde, é também é na Costa Marfim, onde que um mulher, não tá falando de uma mulher, mas pode acontecer na homem também, onde que a mulher tá falando mas é abusando sexualmente, alguém tá falando mas é mentiroso, alguém tá cobel, alguém tá aquele, alguém tá aquele lá, e é que pode nem denúncio, para modo de vez em quando é dentro de família que aquilo está feito, e imagina Modi ki un minina, un ómi ki ki sta ki sta abuzadu seksualmenti, modi ki kel algen pode dizenvolve dretu? Modi ki kel algen pode tene kunfiansa na el manhan? Modi kel algen la pode i i dizenvolve ses país si dentu del sta kebradu? Enton, realmenti, I pa mi, i kel objetivu di kel asosiason é di txiga na kes 3 pontu, edukason, i enprendedorismu, pa algen kria ses negósiu, i sosial, é sosial i i i i trabadju pa kes kuza ki mesmu ta ta magua algen pode para, pamodi ten ki para. Sim. E como é que as pessoas podem te ajudar? Tens muitas coisas para ajuda. E, e primeiro, primeiro, uma coisa simples, que ka meste nem dinheiro, que ka meste nada. Nós partilha página, nós põe gêmea na página, na Facebook, na Instagram. Primeiro aquela coisa, para modo de Se amanhã mim como associação, você também na uma organização, você também de ouvir um alguém que tem financiamento, que tem dinheiro, primeira coisa que está hoje está falando, Qual é bu comunidade? Bu tene mesmo alguém que sa ta seguiu. Primeiro coisa que ta faze, ta odja nha Facebook, ou ta odja nha Instagram, ta odja quanto alguém que sa ta seguiu, se mesmo kel que sa ta faze ta toca comunidade. Ah, sim. Primeiro é aquela. Uhum. Então, se tudo alguém, mesmo se nós que tem dinheiro, como tem alguém que tem dinheiro, que me like, quem sabe, a mim um, um passa mal de vez em quando na França, eu sabe, mas de vez em quando, não se pode que tem dinheiro. Primeira coisa, Pui j'aime na pájina, pui j'aime na Instagram, un kuza ki ka sta kusta-u. U tanbe pui un like i partilha ku amigu, bu konxe amigu, ok, nhos tudu i kel asosiason sta la, i mi N ka ten dinheru, ka ta pidi nhos nada, ma nhos pui j'aime, nhos pui like. So kila, primeru, di un, kila ka ta kusta nada. Dipôs, ten ten algen ki, sen kusta nada, ki pode djuda-nu en termu di partilha di se experiência. N ta da un exemplos klaru. La N kria fazeba un formason a partir di julhu, ki la N sa ta pui N sa ta pui algen pa ser mentor di un mininus. Por exemplu, N kria faze uns formason na ajuda algen kria se negósiu. Kel formason é un formason di un mês, undi ki nos ta ben odja jeston finansiaru, jeston pesual, pa es pode akredita na es, i muitus más aktividadi. Si bo, la na la na Fransa, la na undi ki bu sta, la na kualker país di mundu, bu tene un bokadinhu di eksperiensa na kria ses negósiu, kili kila, kili kila, bu kre ajuda, bu pode ser mentor di un mininu. Pamodi, óras ki bu ta kria bu negósiu, Bu sa ta meste algen pe apoiau, pe akunpanhau, ka ku dinheru nau, so ku bo é kapaz. Un algen ki un bes pa simana ta flau bo é kapaz, ta muda tudu. Ami ka dura i nha mai fla un kuza ke tokan ki nunka e ka falaba ku mi. Bu sabi mai, nos mais afrikanu ka gosta di fla kuza ses mininu. N staba dizanimadu ta fla un kuza, ma N ka ta konsigi kila, N ka ta konsigi nada. Nha mai fla un kuza ki N tene, N tene chair de poule, N sta akuzadu sen di fla kila. E fla-m, Vitória, abo, bu nomi é Vitória, abo kel ki bu sta ta faze ma ta ser, bu ta ser vitoriozu. Nha mai fla-m kila, primeru bes, N tene 35 anu, primeru bes ki nha mai fla-m kila, N fika mesmu ku mas motivason pa N faze kel ki N sta nel. E si bo bu sta mentor di un mininu li ke kre kria si negósiu, ke bo bu sta ta anima-l, ke di vez en kuantu bu ta da-l dika, kes kuza la, pamodi ja bu ten ja kel eksperiensa. É muitu bon. Ja é, é un kuza ke pode kusta-u un ora, un ora pa simana, é ka muitu tenpu, ma é un kuza ke bu pode ajuda sen, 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 sen gasta bu dinheru. É un ajuda. Dipôs, A palavra tem e poder. Uhum. é kel-lá, e bu ten puder di muda konpletamenti vida di un algen. Pamodi kuzê ki ta muda vida di un algen? É di tene algen ki sa ta kridita na el. Abo si tudu bu vida bu txomadu di burra, abo é besta, abo é kel-li, abo é kel-lá. Modi ki bu krê i supera tudu difikuldadi ki bu ta infrenta na vida? É kuazi inposível. Ma si bu tene mesmu un algen ki ta fla-u, i N sabe ma bu é kapaz, N sabe ma bu ta konsigi, N sabe ma bu ta kridita, ma N ta kridita na bo, kila go ta djuda-u, ta djuda-u supera-u i bu ta konsigi un kualker kuza. Enton si algen ten, pur enkuantu, un óra pa simana pa dedika pa uns mininus pa da-l akunpanhamentu, asi kila é muitu bon. Mas un kuza ki tanbe ki nos pode faze sen gasta dinheru, nos ta fla-u sen gasta dinheru. I un tene uns kuza na un platiforma ki txoma Giving Way. La é un platiforma di asosiason i la un pui ma algen pode ajuda asosiason online a partir di se experiensa. N tene, kada ora ki N faze kel kuza la, N tene dos algen ki sta na Merka, ki el tinha kursu di business ou tinha kursu di inglês, ou un outru ta fala alimon, ta fala Dutch, ok? Alimon, bu sabe kuzê é alimon? Yeah. Ta fala outru língua, aha. Ta fala outru língua ki el sta prontu pa partilha ku os mininu. Enton, la ku koronavírus, nos sta un bokadinhu skuzadu, ma nos ta tenta odja kes algen la, es propôs di panha un ora pa simana pa inxina mininu ses língua e totalmenti grasa. Enton, anhos ki sta na Amérika, pur izénplu, ô bo ki sta na Inglatéra, anhos mininu di li, es meste fala fransês i fala inglês, ô otrus mininu meste fala fransês. Enton, gósi, nos tene internet, nos tene tudu kuza, mesmu si tene un bokadinhu eletrisidadi ki sta ta korti, má simé, nos tene tudu kuza pa pode partilha bu experiência. Abo imagina, bu faze licenciatura na psicologia. Alvez, bu pode ajuda um menino que está abusado sexualmente, só fala com ele na telefone. E que lá te custou quanto tempo? Uma hora pa semana. Imajina, abo bu faze kursu di di dizenhu ou bu faze kursu di arkitektura i bu kre partilha. La komu ki no sta na mumentu di koronavirus, anos nos faze uns kuza undi ke mininu ta ba djobe poku algen pa es partilha se experiensa. Kada ora nos odja un algen ki sta faze poterie, ki sta faze ses kuza ku si mo, arti, mininus bai es bai diskubri se trabadju. Dipôs, nos bai djobe un adivogadu. Adivogadu fala di se trabadju. E da mininus motivason di di ser adivogadu. I tudu kila é kuza omi es resebe-nos e panha un bokadinhu di si tenpu, ok, tenpu é dinheru, di vez en kuandu ta fladu si, ma e panha un bokadinhu di si tenpu e e nxina mininu kual é si trabadju, kuzê ki es ta faze. Kila é un kuza ki bu pode faze ki ka sa ta kusta-u nada. Dipôs, Isso é muito boas si bu ideias. ten Ah, si dipôs bu ten un bokadinhu di dinheru, pamodi tanbê nos ta rasa ku dinheru. I bu tens muitus kuza ki bu kre faze, tipu traze material skolar i traze jogu idukativu, tipu abo bu fidju ia jugaba ku Monopoly i kes kuza di xeki, muitus brinkedu ki bu bu fidju pode jugaba ku el, ki gosi bu fidju ka ta uza el mas. Ou pamodi anos na na fora nos ta kumpra muitus brinkedu pa nos mininu. Kel nos mininu nem ka sta liga el mas. Si bu tene keli, si bu tene keli guardadu, faze un bidon, manda, manda pa mininu di li pode juga. Kel vez un bai ku un jogu ke mi un, un juga ku el na Fransa i ti un kansa. Era un Monopoly. Monopoly, un ka sabe si nos konxe kel jogu. Aha. Eu conheço, Menino, muito aha. famoso. Uhum. E meninos di li ka nunka ka jogaba ku kel jogu. Então es kontenti txeu di joga ku kel jogu. I kila é simples. Ben fera. Si você tá ben fera também, bu kre, bu kre partilha ku alguém um experiência. A mim tem uns, um francês que es bem, es que fala, ah, mas kre ensina meninos música, es bem, es ensina meninos música, meninos curte. Uma hora, mas menino tá aprende txeu. E, e que lá é quase nada. E que lá é que as coisas que que tá custa o txeu. Depois, lá no centro, nós tá que fazer padrinhamentos. Por exemplo, lá no centro, e a hora que nós tá recebes e os meninos, tem menino que que tem condição nenhuma. Mas lá no centro, para dar meninos comida, um vez para mês, e para dar, e para dar meninos também e atividade. Por exemplo, o menino está bem de cedo, depois, a hora que acaba a escola, meio-dia, está bem para o centro, está almoço, está come com nós, e depois de que lá está tem nós está ajudando com o STPC, depois está tem atividade, música, teatro, dança, tá depende de dia. E para que lá tá custa e 25 euros, para uma de alguém mais está falando euro, tá custa 25 euros para mês. Então, o menino com 25 euros tá consegue comer, bebe, estuda e desenvolve suas mentes. Se você tem 25 euros que você pode dar todo mês, ou de vez em quando para ajudar um menino, que lá te ajuda. Mas, mim também estava na França. Mim também conhece valor de dinheiro. E mim também tinha que escusa de ah, botar manda coisa, às vezes que te chega na menino, ou que escusa lá, ou que escusa lá. Ou, ou botar manda dinheiro, alguém te apanha só para enriquecer. A mim falou claro e me sensei de, de, de França é capaz de enriquecer na Cabo Verde, é capaz de enriquecer com o dinheiro de alguém, que lá é certo. Então, e para ser claro, se nós está fazendo aquela coisa de patrocinamento, nós tem que conche, minha está falou, vou crescer padrinho, ok, mas vou tá conche aquele menino que busca te ajuda. Quer dizer, mas bota conche cima aí, não tá número desses mãe, buta bem tem sabe também essas notas, se tem bom nota, se tem bom nota, e que lá, buta siga aquele menino, assim buta hoje resultado cada dia. E aquele dinheiro que também será à toa não, para modo tem que ter relatório. E hora que Alguém, buta bem, uma pessoa que é que lá, perguntou onde que pode fazer Que doação. dão. Mas E, e depois eu gosto, fazer um post com, com, yeah, com informação. yeah. E, Sim? gosto como que o centro está. fitxadu na ténpu di koronavírus, nós sta na koronavírus. Gósi N ka ta panha nen uns doason. I pa kel, pa kel kuza di patrosiniamentu, bu sa ta toma doason pamodi nos faze kadernus, undi ki nhos ta djuda mi, no kila N pode fala dipôs. Ma i pa kel doason inda N ka sa ta toma nada. I N sa ta kre mesmu ten un mininu ki ten difikuldadi, bu pode manda un mensaji, oh, mi N sta disponível si un dia ten un mininu ki mesmu sta ku difikuldadi, N ta manda-u. Mi meste djobe primeru si ten mininu mesmu ki sta na difikuldadi, konxe kel mininu, ba djobe mesmu si pai ku mai, mesmu si es ka pode, dipôs di kila N ta entrega nhos, N fla kel mininu la realmenti ka ten kondison, nhos pode djuda-l. Ma N ka ta kre faze kes kuza kontráriu di fla N ta toma dinheru, dipôs N ta ben odja modi ki ta ben ser kel mininu la. Nau. Primeru N ta djobe os mininus, kel ki sta difikuldadu, i dipôs N ta entrega Ok, N tene un minina fémia ki X, ki se família ki li, ki se família ki la, kel é di li, kel é di la. Nhos krê ajuda? É si ki N sa ta pensa faze. Má ka kontráriu, pamodi N krê mésmu transparénsia. N krê mésmu pa. E, e então é bom então seguir a página da Vitória, é página que se chama Acredita na Boa Vitória. É no Instagram, no Facebook, o pode adiciona. E um, um, a Tatiana, aquela pergunta lá foi de Inha Preta. E que, eh, Tatiana Varela, eu falei uma Vitória, eh, fez um exemplo de uma grande mulher cabo-verdiana, continua assim a ajudar e a motivar. E outra pessoa disse assim, vou abrir negócio. Nka, nka sa entende. O mesmo. Então, isso aí de, de, para as crianças acreditarem em si próprios, jovens, é que vai um alguém flama um negócio e acredita, acredita na, na Entende? Ok. Não, você tá cortava. Desculpa, não entende. Um flama, alguém escreve, mas primeiro passo para abrir um negócio é acredita nessa Claro. cabeça. É claro, é aquela que alguém gasta flow. E, e, e mim, aquilo que era um grande problema para mim. E mesmo bem ali, falei, pô, menina, é doido, a bobo quer fazer coisa para desenvolver, a bobo cozinha que eu vou ter na cabeça, mulher. E todo dia, de vez em quando, tá falando. E a hora que você tá bate numa porta que alguém que tá respondendo, a hora que você tá busca de mundo um local para somar, que encasta, não tá desanima, tá falando, fogo, a mim não, não. Minha, tá consigo, a minha cozinha que não faz ali, a não estava para a França, não estava aquela. Mas afinal, a hora que você está hoje, que é felicidade na meninos. É, que é o pagamento. Porque também não, você hoje mesmo que é felicidade, você hoje é o menino que está agradecendo. Nós fazemos coisas simples. Nós dois fazem uma caminhada. Quanto alguém que faz caminhada pequenote? A mim, na França, eu faz caminhada em vários, muitas localidades. Na escola, e botar vários caminhadas assim. Lá nós vamos fazer um caminhado a nem 15 minutos, perto de Porto de Rabat da Barca, perto de Somada. Cá muito longe, ok? E então, meninos, cá com cheba, vocês próprias localidade. E meninos curtem, nós vamos fazer uns caminhadas, mas primeiro dessa vida que se fazem caminhada. Imagina, comi uma coisa tanto simples. E meninos estão tão contentes, gostam de estar falando sempre. E aquele dia que eu tá, nós está fazendo mais um caminhado, aquele dia que nós estamos fazendo uma caminhada, para mim é uma coisa tão simples. E que nós, é que me, que nasce na França, está tão acostumado que então fica coisa. Então é que não. E naquele tempo. Uma pergunta na francês, mas minha francês nunca aprendi. Ah, si elle veut aider les enfants démunis, que você está quem ajuda só o menino, só, seulement les, tudo alguém. E, e, diz, e tenta ajuda no desenvolvimento de Cabo Verde. E para que lá, um foca na educação, um foca na social e um foca no empreendedorismo. E, mais uma coisa que não tem na educação para falar, não tem um sonho. Então, nunca sabe se alguém quer ajudar com aquele sonho lá. Tá falar, não tá mais coisas. Lá na Rincon, nós abrimos o centro, na Rincon, é perto de Somada, lá na Ilha de Santiago, para alguém que conhece. E ten txeu mininu ki se ta fla-l kuzê ki es kre faze más tardi. Es ta fla ma es kre ser jugador, es kre ser jugador, es kre ser jugador. É posível ser jugador, má mi mesmu N kre kria un skóla mesmu pa es, un skóla undi ki ta jugadu futibol. Kre dizer ma bu ta ba skóla di sédu, di tardi bu ta juga sô futibol. Kuza ki alvês es pode ka ser jugador di futibol, mas es ta tene un skadra mesmu definidu undi ke skóla ta sta la, profesor ki ta da-lu aulas ta sta la, e dipôs es ta ba na na juga futibol i tudu ta ser interligadu. Kre dizer ma pa bu ba juga futibol bu ten ki ten bon nota i ke i nos ta sigi mininu. Enton kila é un sonhu N ki ten, N tene. N ten un kuza pa N fla-u i Fla. N pode ajuda-u ta buska algen ki sa ta ten kel planu li i ki Ah. ajuda-u. Então, Talvez. sim, para nós, para nós juntar mão, Porque então. sabe alguém Finanças, que tá querer fazer aquele ali na Cabo Verde, te ajuda Boa. com coisa de futebol, por isso, depois de que live ali, não tá, não tá dá o, Yeah. não tá dá o contacto de boa Ok. associação. Obrigada. Então, todo alguém que quer partilhar aquele projeto lá, e está bem-vindo. Então, e, E alguém, então está bem-vindo. alguém na Facebook fala, muito bom ter alguém no terreno para fazer esse levantamento. Ah, Uhum. ok. Ter boa na Obrigada. cabeça para fazer aquela coisa ali. É E aquela, sim. e, Uhum. e depois que alguém falava nós, como que coronavírus bem estragar-nos todos os nossos planos, e que bem hoje chamar, ok, os governos fazem as coisas que esta ajuda meninos lá nas escolas, com televisão, mas hoje chama tem um menino que tem eletricidade, que tem luz, que tem nada. E também mesmo menino, mesmo se está um pouco, às vezes está faz exercício, está trabalha esses mente. Depois um bem lembram que sabe se bobo tinha que está pequenote. A mim e a mim na hora que eu estava pequenote, eu estava fazendo caderno de férias, tudo férias, meu pai com minha pai, tá comprava-me e um cadernos. Um caderno onde quem está fazendo o exercício assim para um guarda contato com a escola. Eu tinha aquele lá, Tatiana, que eu estava pequenote, ou não? Porque tinha aquele lá. Tipo uma agenda de escola? Tipo um cadernos onde que tinha jogo, atividade, exercício. Às vezes são as coisas que lá na França está fazendo tio. Sim. É um cahier de vacances que está lá. Então, mais ou menos, com aquela ideia lá, meus bem fazem um cadernos, então mostrou lá, e um caderno assim, que nós está lá Sim, cadernos tinha. de contenção. Aham. Então, é uns cadernos que, bom, nós já tínhamos muitos recursos, mas nós fazemos assim, e nós fazemos para todos os anos de menino, de 1 a 7 anos, onde que menino está tendo jogo, e nós também foca nas três coisas que nós achamos importantes para nós, que é nosso valor, valor de nossa associação, persistência e resiliência, para porque desanima, para sempre você contínuo, autoconfiança, para confiar na você mesmo, saber ser, modo que você tem que estar, e também preservação do meio ambiente. Para mim, a ecologia, para mim, é muito essencial. Então, que lá é nosso valor. E que esse valor lá, que nós fazemos muito jogo, tipo, que lá é para de primeiro ano, de menino Ah, de sim. 6 Uhum. anos. Muito jogo assim que nós fazemos. Então, para imprimir um caderno em cima de que lá, que lá é, também tem um bocadinho escusa com aquele abuso sexual. Para os meninos podem falar dessas emoções, coisa que está sentindo, modo que está sentindo, e depois desenha. Assim, hora que nós está tendo nós, alguém que está mais conosco, que até hoje nós está conseguindo detectar um bocadinho se os meninos tinham dificuldade, se naquele menino na quarentena foi abusado, ou se o menino foi escusado. Tudo que nós está mais ou menos conseguir detectar. Então, tem muitos jogos e fazer dos coloridos para meninos poderem gostar dele e te ajudar a trabalho, lá e tem cálculo, lá e tem buscas, coisas assim. Então, aquele caderno que nos faz durante aquele quarentena tá custa 2 euros. 2 euros. Para imprimir. Então, que lá, você imagina, 2 euros, se você pode e dá o menino para estar contente, porque continua a trabalhar seus mente durante aquele coronavírus. Uhum. Para moi, de tenho que es ka ta trabadja ses mente. E, e lá na França, lá na fora, se tá hoje mesmo meninos dizem, minha irmã, que está tudo está trabalho, está fazer atividade. Na casa sim, mas está fazer atividade, está tá coisa essas cabeças. Mas nós meninos ali, e mais meninos de fora, que até tem aquela oportunidade lá. Então que lá é também é mais um curso para nos ajudar os meninos lá. E, e minha preta pergunta quantas, quanta alguém está a fazer parte da tua equipa? Então, e aquela associação, e quem bem com aquela ideia de associação, um junta com um junta com alguém que é um cônjuge, primeiro um junta com com meu marido, amigo de meu marido, minha padrinho, assim. Então, dentro daquela associação, nós é um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Nós é sete. Que está para onde tem tesoureiro, tem presidente, tudo que lá é da associação. Depois, meninos, quantos meninos que nós temos? Uhum. Na somada, nós tínhamos cerca de 60 meninos. Nós que podia tomar mais meninos para onde nós que tem local, e local suficiente. Então, que lá é um chamado que você está chama para alguém de somado, ou alguém que está no governo, alguém que está na nós mesmos um local apropriado na somada para nos continuar a atividade. Se nós temos um local que está vazio, que está servindo, nós mesmos um local na somada. Na Rincon, nós tínhamos mais de 80 meninos na Rincon. Depois nós abrimos na Porto de Rabatabar, que estava quase antes de quarentena, nós estamos mais de 30 meninos. 30 meninos. Lá, por enquanto, que nós capô está no centro, minha equipa se também de casa em casa para jobs meninos e para dar força para aqueles meninos, para dar recurso para aqueles meninos, mesmo que tenham dificuldade. Então, é que lá que minha equipa, com o coronavírus, se está fazendo de casa em casa. E lá, um de minha colega tinha uns boas ideias, onde hoje, chamando e falando, mas está apanhando seis meninos, está bem lá na parque, está também fazendo atividade. Então, hoje eu pesquisa seu jogo para meninos poderem fazer com distanciamento social. Para dizer, meninos, dentro de casa, escapou. Nós, mesmo nós, nós está fica doido de ficar na casa sem fazer nada. E os meninos ainda e voilà. Aquela coisa de levanta, nós levanta, tudo alguém normalmente pode ser. Então, nós tentamos Espanha, aquele máscara, tudo que é lá para continuar a fazer atividades para meninos. Uhum. Isso é muito bom. E quando não está na férias, na Cabo Verde, não pode visitar a associação? Claro que lá é certo. Vou pode visitar a associação, vou pode bem tá fala. Se não falar aquilo é, tem alguém que bem que fala francês com os meninos curtem, eles ensinaram música francesa que não tem ensinado orquestra pequenote, meninos curtem, até hoje, meninos estão cantando aquela música em francês. Eu falei, oh, boa, nós conseguimos lembrar aquela coisa. Então, se você tem um qualquer excusa, um qualquer experiência que você quer partilhar com o menino, tudo bom. Mas antes de que lá, um coisa que você te pede para segurança de menino, para menino que, está, que alguém também, para trazer no só um, casier judiciário, casier judiciário que é coisa judiciária para hoje que boca comete crime que tem a ver com os meninos. Só que lá quem você te exige, ora quem você te deixa alguém perto, está perto de menino, para aquela coisa de ah, um certa um certa bem coisa menino, depois um pode bater proveito dos meninos, como tem que escusa na África, África que escusa lá, não, para segurança. Então é mais naquela. Vitória, nos hora no Instagram está bem acaba, então fica aquele live ali e uhum. também fazer mais um que é para nos despedir e boa mensagem final, ok? Ok, que tem problema. Então, ok, te logo. Até já. Ok, te logo.